Республикӕйы фондз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕппӕты цыргъзонддӕр ӕмӕ ӕрхъуыдыджындӕр студенттӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой хъазты. Мадзал арӕзт ӕрцыд Хӕххон паддзахадон аграрон университеты культурӕйы галуаны. Хъазт сарӕзтой ахуыргӕнӕндоны 100 азы кадӕн. Фембӕлд рауад цымыдисаг ӕмӕ хъӕлдзӕг. Фӕсивӕд ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой хъазӕн хуызы. Фыццаг бынат дзы бацахста Хӕххон паддзахадон аграрон университеты къорд. Уый руаджы дарддӕр архайдзӕн хъазты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Сараздзысты йӕ иннӕ аз Сочийы. Мадзал ӕрхъуыдыгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъазты фидар кӕны хӕлардзинад студентты хсӕн. Ачи бон нӕмӕ хъӕбӕр хуарз мероприятие алли анз дӕр ӕй фӕккӕнӕн. Нӕ студенттӕ зӕрдиагӕй фӕццӕунцӕ ма сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй мах кустбӕл уой туххӕй, цӕмӕй гъӕунги ма хӕтонцӕ сувӕллӕнттӕ ма фулдӕр сӕ фулдӕр сӕ ахур кӕнун ӕма сӕхе куд ӕвдесонцӕ хуарзджийнӕдти, кӕрӕдзебӕл хуӕст куд цӕуонцӕ, кӕрӕдземӕ куд агъаз кӕнонцӕ.